Qırımda kesilen qurbanların sebebi kendi Qırımdaki vatanımızda kendimizni borçlu is etmemizden qaynaqlanıyor. Hiçbir zaman içün Qırımı unutmayacağız ve Qırımda yaşayan qardeşlerimize destek vermeye devam edeceğiz. Bu bizim aile geleneğimizdir. Ailemizde biz bütün qurbanları, qaza-belâ qurbanları, bunlarla ilgili şeyleri hep Qırımda yapıyoruz, Qırımın qapısı açıldığından beri. Dört balamdan ve anamızdan çoq teşekkürler isteyim bildirmege, kim bizlerni bu künleri unutmayıp, bizge yardım etip, qol tutqanlarıñız içün çoq teşekkürler bildirmege isteyim. Sağ oluñız. В семье четверо детей, самому старшему 14 и младшему 5 исполнится. Хочется выразить огромную благодарность всем тем, кто поддерживает все это наше, все это время нас, тяжелое для нас время, всегда рядом, не забывают о нас. Хочется поблагодарить и пожелать, чтобы пусть Аллах их оберегает. Хочу выразить огромную благодарность джемаату, который помогает, который остается неравнодушным в эти тяжелые для нас дни. Çoq sağ oluñız, Allah razı olsun sizlerden. Halqımızğa da niyetlerine, areketlerine, yapqan işlerine Allah Taalâ, Allah Subhane ve Taalâ çoqtan qaytarsın. İ bu ahvalda qalğan din qardaşlarına da çette qaldırmağanı içün Allah olarnen razı olsun, inşallah.